gate. Ombriani, satini, ti dal pouri, kotomili, fini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute do moka mwat, fer goute. Fer goute do moka mwat, fer goute. Partou kote kot nou pase, nou pa kite. Fer goute. Ki pozision fami, mo espere zot bien. Bienveni dan enn nouvo epizod de Fer Goute. E la pou zordi, nou dan Mare aux Vacoas, kot nou pli gran rezervwar trouve. E nou pou koumans emision isi dan Mare aux Vacoas e nou pou al an direksion La Marie. Donk fami, nou pa tro tarde, nou al gete ki bannla pou donn nou pou goute. Sur ce, mo dir zot swiv mwa dan sa nouvo lavantir ki apel Fer Goute. E la nou koumanse dan parking Mare aux Vacoas e nou ena Misie Ali e Madam Shabnam ki zot devan zot vitrinn e zot kone vitrinn la bien ranpli avek bann frwi, nou trouv gram, nou trouv gato patat, gato patat, nou trouv bann konfi, zoliv, et cetera. Friziter. Sinon, Misie Ali, ki manier? Sa va, sa va tre bien, korek. E dir mwa, konbien tan zot fer sa biznes la isi, hein? Non, be anfet, se mo papa ki ti la. Ouais. Papa ki ti la. E la, malerezman, li desede, li gagn 4 an la, enn 3 an, 4 an. Ouais. E la, nou kontign travay la. Nou kontign travay la. Ok. E kouma ou trouve isi, pli gran rezervwar de lil. Ouais, enn zoli vi. Enn zoli vi, enn zoli vi. Ena boukou bann viziter, touris. Morisien, hein, Morisien mem. Hein? E zot vini, zot kontan pran inpe ler, inpe ler fre. Hein? Ena dimoun kontan vinn lapes. Ouais, ouais. Dimoun kontan vinn lapes, oubien al pran zot barbecue, manz enn ti manze. Exact. Ouais, pas enn ti letan, relax. Hein? Me sinon, voilà, isi, wi, isi, ki zot propoze, hein? Ki bann zafer ki zot... Be nou, nou ena zanana, nou fer inpe bann frwi, nou ena salad, nou ena gram bwi, nou ena gato patat sirtou. Hein? E nou ena pistas bwi isi ki nou abitie fer, me la, nou pa'nn prepare zordi. Dakor, dakor. Ouais, ouais. E sinon, normalman, ena bann frwi sezonie osi. Sezonie, goyav, tousala, sa. Dakor, dakor. Ouais, bann lepok. Me la, li bon nou koze, Misie Ali, li bon nou koze, me selman, kouma ou kone, lemision apel Fer Goute, ki ou fer nou goute la, hein? Me la, mo ti pou fer ou, zisteman, gout enn gato patat. Gout enn gato patat. Gato patat la, so size. Ena so, ouais, so size. Li so koko, ou pou trouve li bien ranpli, kouma dir. Dakor. Ou pe konpran, hein? Nou ena konfi isi, nou ena zanana. Nou gout sa enn kou. Non, mo bizin montre bann la avan. Ouais. Hein? Get sa, get sa ki groser. Normalman, hein, li pa normal sa, enn gato patat sa. Ouais, normalman, nou, a Moris, nou kone kouma dir, ti, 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 ti gato patat. Hein? E nou, nou travay ar li, hein, nou travay, parfwa, si ena enn dimoun li pe fin, va li anvi ranpli so vant, kouma dir, li vini, li kapav. Ok. E ou dir mwa so koko bien ranpli, zisteman. Bien ranpli. Se koko natirel, sa, hein, nou, koko kraze avek disik. Nou kraze avek disik, ouais. Hein? Me, ouais. Voilà. Me toulezour, zot fer gato patat? Ouais, bien, preske toulezour. Preske toulezour, ouais. Ouais, toulezour. Ou pe pran enn gato patat bien fondan, enn koko bien, bien rape, ouais, so melanz sik. E sa, se madam ki prepar sa. Ah, madam Shabnam ki prepar sa. Wi. Boner, gramatin pou prepar sa. Boner. Toulezour zot la, Misie Ali? Ouais, si letan, li depan letan, parfwa, kouma dir la, li enn tipe fre, fre, tousala, lerla nou mete. Si lematin, kouma dir, letan li ansoleye, nou prepare, nou vini. Si letan li enn tipe lapli, lapli, vante, tousala, nou pa, lerla nou pa travay. Normalman, 7 lor 7 zot. Me sinon, 7 lor 7 nou pou la, dan wikenn nou pou la. Ouais, nou la. E la, dir mwa, pou enn gato patat, sa groser la, sa dimansion la, konbien li kout la? Mo vann li 25 roupi. Mo vann li 25 roupi. Ouais, mo vann li 25 roupi. Donk, li koumsa. Ay, lafami pa bizin atann Divali pou gagn gato patat. Isi, lor parking Mare aux Vacoas, zot vinn zwenn Misie Ali. E gato patat la, kouma dir, so size extraordiner, hein. Ouais. Donk, li a 25 roupi. Misie Ali pou akey zot. Ena pa zis gato patat, nou ena osi grambwi, grambwi. Ala dir, manz pistas, get sinema, e si ou manz grambwi, ou al lapes, ou pe kas enn ti poz. Exactement, exactement. Oubien ou kapav, Ou kapav mem manz so bann fri, kouma zanana, konkonm, oubien bann fri sezonie, goyav, et cetera. Goyav, parfwa nou ena pistas bouyi osi. Pistas bouyi osi nou fer, wi, exakteman. Me sinon, ale, pou enn trans anana, konbien li koute, hein? 20 roupi, 15 roupi, li depan, li depan so groser, li depan kouma pri ki pe vande, li koumsa. Ok. E enn cup kramboui? Cup kramboui, 25, e enn salad osi, 25. Donk vwala, bann pri li vreman abordab. Wi, abordab. E si zot anvi dekouver sa bann saver la, si zot pe pas la, zot pe vinn fer enn ti vizit Plaine Champagne, Mare aux Vacoas, oubien si zot anvi vinn kas enn ti koz dan Mare aux Vacoas. Bon, se pou sa, anana, si ou le, hein, ou pa refize. Mwa, mo refize, wi, wi, avek enn tipe tamarin, enn tipe piman. Exakteman. Nou kapav refize, fami, nou pa refize, nou, parski nou bizin goute. Parski mo bizin goute pou dir zot si li bon, vreman. Wi, enn zoli trans anana. Si ou le enn cup salad, si. Eh, non. Non. La, nou bizin gard lespas parski nou ena inpe pou goute la. Ale, ale. So ti tamarin, so ti disel. Tamarin. Wi. Bon, bon. Enn tigit disel ou dir mwa? Enn tigit disel, wi. Wi. E sakenn ena zot gou, hein? Wi. Ena dimoun kontan manze, kouma dir, natirel. Sa siper. Nou koumanse avek bann fri, hein, li inportan. Fri, regard. Zordi, kouma ou pe trouve enn tipe vante, hein, enn tipe labous for. E li depan. Zanana bien dou. Bien dou, wi, wi, wi. Pena pike, pena nanye. Pena nanye. E defwa, 7 lor 7, zot la. 7 lor 7 nou la, 7 lor 7 nou la. Koumanse ver 10 er par la. La, ziska 3 er edmi, 4 er. Wi, pa pli tar parski fo koumans fer fre. Fer fre, zisteman. Koumans fer fre. Bon, kan bann zanfan vini, be, pa tro, pa tro. Vwala. E vwala, fami. Vwala. Si zot interese pou vinn fer ti letour isi kot Misie Ali, pa ezite pou vini, 7 lor 7 li la, ziska 4 er, 4 er edmi, depan letan ou swa la. Me zot kapav dekouver enn bann ti saver lokal, enn bann ti fri exotik, e osi so gato patat ki, anfin, pa enn ti gato patat sa. Non, pa ti gato patat. Enn gro gato patat, wi. Vinn dekouver sa, fami. Mersi, Misie Ali. Mersi, mersi, Kevin. Mersi boukou. Mersi. Ale, bon apeti. Mersi boukou, madam. Mersi. Wi, nou swet zot tou kouraz e kontign fer Morisien goute, kontign fer piblik goute. Dakor, dakor. Ale, wi, se plito enn servis ki, kouma dir, enn dimoun pe gagn fri, pe gagn lot pou li manze, pou so lasante, li bon. Exakteman. Vwala, vwala. Mersi, madam. Korek, korek. Ale, bye bye. Nou lavantir kontigne dan Lamari, e la nou aterir enn nouvo baz ki apel Bethel Café, ki trouv lor Rout Royal Lamari, e nou ena Misie Sanjay. Misie Sanjay, ki manier? Bien, mersi. Sa va? Sa va, wi. Donk, nou, nou pe fer nou balad kiliner, parey partou kot nou abitie ale dan Moris. E zordi nou dan Lamari. Nou desid pou nou trouv enn ti baz de fer anim, gato, dite, rotiso, nou dir nou debark enn kou kot ou. Sinon, rakont nou inpe, ki zot fer isi, hein? Bin, nou fer inpe de tou. Nou fer, dizon, gato piman, samousa, nou fer tekwa, nou fer dite, nou fer kafe, nou fer roti, nou fer osi sur commande, briani, diri, kari. Ok. Inpe de tou. Inpe bann manze morisien. Morisien plito. Ok. E osi, mo trouve alim osi. Wi, alim osi. Dakor, dakor. E normalman, ki ler zot ouver toulezour, hein? Anfet, seki nou koumanse, nou koumans par 4 er dimatin, nou leve lematin. Wi. Nou koumans prepare e nou kwi tou nou manze lematin. Nou pa kwi lavey, nanye. Dakor. La, nou kontigne, nou vinn la ziska, dizon, 7 er edmi, nou ariv la. La, nou kontigne tanto. Ok. Toulezour ouver? Toulezour, nou ariv la. 7 lor 7? 7 lor 7. Non, 7 lor 7 dimans. Wi. Dimans, nou pa ouver, parski dimans, nou matin dan lapriyer. Ah, vous avez besoin. Ah, wi, nou pa bezoin. La, sinon, la, nou koumans, kouma dir, apremidi, nou rekoumans koup bann legim. Wi. Dan lemem. Dan lemem. E normalman, mo trouve nou ena kari somon, poule. Apre, ki bann lezot kari ena, hein? Se enn pwason, me pou fini, ena inpe de tou. Ok, ok. Apre, nou prepar le kari a trwa ler, a trwa fwa. Trwa fwa. Trwa fwa par zour. Pa fer kari de matin ziska a trwa ler. E toultan li res so, hein? Li res so, wi. Me la ki ou fer mwa goute la, pou koumanse? Ou dir mwa? Me mwa, ou madam pe kwi roti so deryer. Wi, wi, wi. Me sa pou interes mwa, enn roti touzour. Roti, wi, wi. E la, seki inportan, seki zoli, kan ou ena roti la pe kwi so, e kari la fek kwi, mari serye. Normalman, la pou enn roti, pou konbien li kout nou, hein? 15. 15 roupi veg. Ok? E nou ena osi, nou ena veg, bon. Veg, wi, wi. Ok, nou ena somon, poule. Ok, ena bann lezot kari osi? Wi, nou fer pwason, nou fer boudin pwason, nou fer bien tou. Me nou sanse toulezour, nou pa fer mem kari toulezour. Zisteman, e la, kouma zot kone, dan lamari, fer enn digit fre, kan zot pe pase, zot pe al travay, oubien zot pe pas laba, pe inport kot sa, pa ezite pou borde, pou arete, pou manz sa ti roti so ki serye la. Madam pe kwi sa so so pou zot, e la, li vreman so an se moman la. E normalman, zis zot de ki travay la, oubien? Ena mo fermier ki vinn enn ti koudme. Dakor, dakor. Serye? E konbien tan zot fer biznes la? Zis ouver, se pa tro lontan, bien 2 an. Zot kone ki pli serye ankor, zot manz enn roti so. E bann kari la bien fondan, donk bien so, li, anfin, li apetisan. E taler nou va akonpagn li avek, nou kapav akonpagn li avek enn ti te osi. Wi, bien sir. Me mwa la, mo bien interese avek enn lot zafer, parski ena enn parfin pe pase mwa. Wi. E roti la, se zis enn lantre. Bon, wi, gout enn alim osi. Me ki ou dir, misie Zanmi? Bien sir. Hein? Alim avek lavinn mouton. Dakor. Bon. Me la, seki mo fer la, misie Chandra. Mo asiz touzour. Wi. An atandan, mo atann mo alim touzour. Bien sir. Ok? Ok. Ale, mersi. Preser la pe fer nou manz oubien bwar enn bol alim. E la, nou ena enn bol alim ki bien so, so dipin, so zi. E isi dan lamari fer fre. Mwa, mo pou konsey tou bann dimoun ki pe get nou, kan zot pe pas par la, donk pena ler, hein. Donk, zot kapav vinn fer enn letour isi kot Bethel Café ki trouv lor Rout Royal, Lamari. Zot pou gagn so alim so, so dipin kari, so roti. Donk, tousala prepare par Madam Nirmala ki dan lakwizinn. Madam Nirmala, li bien bizi laba. E osi, alim, li koumans, bon, pou enn bol alim, li a 30 roupi, avek so dipin, li vinn 35 roupi. E osi, nou ena enn verjwi, enn verjwi a 5 roupi selman. Kouma toultan nou dir, ziska ler mo pankor gagn repons ofisiel, ki nou fer, eski nou bwar enn alim oubien nou manz enn alim, ziska ler nou pankor gagn repons la. Kouma toultan nou dir zot, sak alim li diferan, depan rezion kot nou ete. E isi, dan Bethel Café, alim la li diferan, li so, li bon. E li parey kouma partou kot nou pe ale, nou dir, toultan nou dir, sak manze, sak repa, li diferan par rapor a plas kot nou ete. Donk, sakenn ena so fason li kwi li, me ki bon, ki apetisan pou nou kapav dekouver lakwizinn morisienn. E kouma zot kone toultan, nou bann Morisien, nou kontan kan gagn ti freser, nou kontan manz bann zafer oubien bwar bann zafer so. E isi dan Lamari, opsion la, li bien ouver, li bien open, parski isi ou pou gagn plizier baz, plizier plas. Donk isi a Bethel Café ki trouv lor Rout Royal, Lamari, li ouver ant 7h30 ziska 6h. Bon, depan klian, hein, si ena klian, li pou kontign servi. E osi, si zot ena bann komann pou pase, pa bliye telefonn Misie Sanjay lor 5 740 86 57, 5 740 86 57. E lafami, mo dir zot, mo retrouv zot enn ti moman, antretan, mo les mwa terminn mo bon bol alim e osi enn bon ti verjwi pou desann alim la. Mo retrouv zot la. Zisteman, fami, nou lavantir pe kontigne, nou fini Maro Vacoas, nou pas par Lamari, e la nou desann dan Glen Park. E ena enn zafer ki'nn atir nou isi, ena enn meni spesial, me zisteman, avan ki nou al dekouver sa meni la, mo dir zot vinn avek mwa, nou al dekouver li ansam, fami. Vini. E vwala, la nou finn aterir enn nouvo plas, enn nouvo baz, enn nouvo restoran. Nou dan La Casa ki trouv lor Rout Royal Glen Park. E la nou ena Madam Anita e Madam Ambigay. Ki manier, zot bien? Bien, mersi. Donk, sa fer mwa enn gran plezir pou vinn la. E letan mo pe pase, mo trouv zot, e mo dir, mo bizin vinn la parski ena enn zafer ki'nn atir mwa lor tablo, lor bann meni. Wi. E bon, taler nou koz enn tipe lor la. E sinon, ki bann meni ki zot fer dan La Casa isi, hein? Wi. Finn ena spesialman mounouk tani, li pa partou. Nou pe fer avek sa, nou pe deside pou mars, me vreman li pe ale. Parski boukou dimoun pa kone ki ete sa mounouk tani. Zisteman, mwa osi, sa mem ki mo'nn dir zot taler la, ena enn meni spesial ki mo'nn trouve, se moulouk tani. Mo'nn tann li plizier fwa, me mo pa tro kone ki ete sa. Me la, donn nou enn deskriptif, donn nou enn detay, ki ete sa enn moulouk tani, normalman? E moulouk tani, li pa enn tro gran zafer, me selman li bon pou manze. Nou fer li avek dal ek laviann. Apre, ena so bann ingredian, li pa difisil. Li enn lasoup, li enn lasoup. Li, kouma dir, li enn rason. Li enn rason. Li enn rason plito. Ok, ok. Li enn rason. Donk, sa bizin goute, hein, pardon. Wi, wi. Wi, moulouk tani la devan mwa. Donk, se sa mem meni spesial ki mo'nn trouve lor tablo, se enn moulouk tani. Donk, les nou gout li avan, e nou koz touzour. Ale, wi. E sinon, Madam Anita ek Madam Ambigay, sa fer boukou letan ki zot fer travay la, zot. Me kouma zot aprann pou fer sa moulouk tani la? E madam la, li kone. Nou mama. Nou mama, dakor, belmer. E kouma toultan nou dir zot, bann reset granmer, toultan se bann reset ki siper bon. E sa mem, se labaz de lakwizinn. Zisteman, moulouk tani la, li enn lasoup, li parey kouma rason. E osi, ena sa ti gou alim la ladan. Wi. Me preparasion la, li diferan. Li diferan, wi. Bon, parski isi, se dan Glen Park, nou dan enn baz ki inpe imid, inpe fre. Donk, sa bann meni la rant siper bien. Nou ena enn moulouk tani. Donk, pa boukou plas. Anfin, mwa, tou sa epizod ki nou'nn fer la, zame mo'nn gagn enn moulouk tani. Donk, se premie fwa ki nou pe gout enn moulouk tani. Donk, pou zot osi, hein, si zot pe pas kote Glen Park, pa ezite pou desann kot La Casa Restaurant. Donk, zot pou dekouver sa moulouk tani la e prepare par sa bann gran dimoun la. E dir nou, apar moulouk tani, ki bann lezot zafer ki zot fer? Sirtou, nou ena bann meni di zour, nou ena kari pwason, brinzel, nou ena so lanti, nou ena so salad, nou ena diri blan, nou ena so pima konfi, e plis nou ena panakon, plis nou fer farata. Wi. Apre kari, kari, salmipoul, lefwa. Donk, mama, se bann manze tipikman morisien, bann manze lakaz, kouma nou dir. Si nou anvi manz enn diri lanti, kari pwason, nou gagn li isi. Donk, normalman, ki ler a ki ler zot ouver, zot? Gramatin, nou fini ver 7 er. 7 er, 7 er, nou fer. 7 er a 7 er. Toulezour? Toulezour, nek sof dimans. Non, ena fwa, bann ti sa fini, nou bizin ale. Normal, normal, normal. Savedir kanmem, parski kouma zot met bann meni isi, si li fini, ferme. Ferme. Ok, lerla dimans zot pran enn konze. Wi, wi. Ok, siper. E sinon, moulouk tani la, li vann par bol, sa? Wi, par bol, wi. Enn bol moulouk tani, konbien li koute? Ah, dizon, enn bol la, li 40. 40 roupi. Wi. Donk, vwala, moulouk tani, li diferan avek alim ek rason. Se enn zafer ki ena boukou zepis, ena so laviann. Wi. Eski nou kapav manz avek dipin osi? Wi, wi, wi. Hein? Kapav met dan diri osi? Kapav met dan diri, kapav bwar li osi. Kapav bwar koumsa osi. Donk, vwala, se enn zafer extraordiner e li mari bon. Mwa, mo pe gagn li siper, e kan li so koumsa, mama. E dan ti freser ki ena dan Glenn Park, hein. Wi, wi. Me la, sinon, Madam Anita, dir mwa enn zafer, hein. Ki nou ena devan nou? Nou ena diri blan, nou ena kari pwason, brinzel, nou ena salad, nou ena lanti, nou ena korn paye, krema konfi. Avek so panakon. Avek so panakon. Ki ena pli bon ki sa la pou zot? Hein? Mama, sa, mo bien gate zordi la, hein? E dir mwa, zot pasione, zot kontan lakwizinn? Nou kontan, nou kontan lakwizinn. Donk, samem mo domenn. Hein? E osi, seki pli serye, ou kone, kan bann gran dimoun pe kwi bann manze, fason ki zot met dozaz zot bann zepis, wi, sa li inportan. E zot kone kan bizin tire, kan bizin vire, et cetera. E samem ki rann manze la pli serye. E la, mo pa pou koz tro boukou parski nou ena enn bon diri, lanti, kari pwason, brinzel, salad. Mo dir zot mersi boukou, mo kone zot ena boukou komann osi. Wi. E sa fer mwa enn gran plezir pou vinn la. Donk la, mo gout sa, wi, e mo fer tou mo bann kamarad telespektater kone ki gou nou gagne isi. Donk, mersi boukou, Madam Anita. Ale, mersi, mersi. Madam Anita e Madam Amélie. Nou bien kontan. Parey, parey. Ale, mersi. Ale, orevwar. La nou goute. Bliye. Enn ti pima konfi. Mama. Sa pwason la intrig mwa. Oups, sinki. Vwala, seki interesan, si ou pe anvi manz enn manze lakaz, enn ti kari pwason, enn ti kari poul, enn ti salad lanti, se enn baz kot zot bizin vinn fer enn letour, lakaz la ki trouv lor Rout Rwayal, Glen Park. Bann madam la vreman akeyan. Kouma nou vini, mama inn bien gat nou avek bann ti panakon, moulouk tani. E moulouk tani la, zot, so nom mem fer gagn gidi-gidi, moulouk tani. Donk, se enn lasoup avek zepis, so laviann. E, anfin, zot bizin vinn la mem pou gout sa, parski li diferan, li diferan. E la nou ena enn kari pwason masala ki, biensir, inn prepare avek boukou lamour, tandres, parski nou gagn li dan manze la. E la, pou nou pla avek nou kari pwason, brinzel, masala, lanti, salad, li kout nou zis 150 roupi isi. E osi, ena bann lezot meni. Par exanp, zot abitie fer set kari, sagou, aplon. Donk, enn bann zafer apar mem. Si zot anvi vinn dekouver sa bann meni ki nou ena isi la, vinn fer enn letour dan lakaz la ki trouv lor Rout Rwayal, Glen Park. Zot pa pou regrete, parski se bann meni ki pe prepare par bann dimoun experyanse, kouma mo pe dir zot, e bann la vreman akeyan. Donk, fami, mo dir zot, les mo terminn sa pla la, e mo retrouv zot enn ti moman. Sur ce, mo dir zot bon apeti pou le moman. E la, pou terminn lemision, mo kot Jaga Coco ki trouv lor Rout Rwayal, Glen Park. E la, isi, mo trouv zot ena koko, karanbol, frangourin, frangourin dan boutey. Frangourin, se siro kann, hein. E donk, vwala, zot gagn koko 7 lor 7 isi pandan tout long lane. E la, mo bizin dir zot mersi boukou pou zot swiv nou lavantir Fer Goute. Zordi, nou koumanse Mare Vacoas, nou pas La Marie e la, nou pe termine dan Glen Park. Kontign swiv nou lor bann senn MBC sak samdi, dimans, merkredi ek zedi. E osi lor nou paz YouTube, Facebook, Instagram. E donk, biensir, emision Fer Goute inn realize par lekip Arc Image, an kolaborasion avek la MFDC. E biensir, pou labiyman, nou ena Cloth. E osi, nou ena iSpace Technologies, revander ofisiel de la mark Canon. Sur ce, mo dir zot bon apeti si zot pe pas atab. Nou retrouv zot semenn prosenn, mem ler, mem senn, pou enn nouvo epizod ki apel Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Goute, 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 goute. Fer goute, fer goute, fer goute de mo kamwad. Fer goute. Bon briani, satini, ti dal pouri, kotomili, vini enn minn bwi, ti ena pouri, gato zinzli. Fer goute de mo kamwad.